Langvinnir þurkar og stríðsátök valda því að hungursneyð vofir yfir þremur Afríkuríkjum auk Suður-Súdan þar sem þegar hefur verið lýst yfir neyðarástandi. Börn eru í mestri hættu þegar hungur sverfur að en helmingur þeirra 260.000 sem létust í hungursneyðinni í Sómalíu árið 2011 voru börn undir 5 ára aldri. Við vörum við myndum með þessari fyrir. Hungursneyð hefur verið lýst yfir í einu fylkja Suður-Súdans yfirmaður UNICEF í landinu. Segir að neyðin sé sambærileg því að 80 börn létu lífið daglega í Reykjavík vegna vannæringar. Tvö ár eru frá því borgarastrið braust út í Jemen. Starfsmaður UNICEF segir afleiðingar þess hræðilegar. Heilbrigðiskerfið sé að hruni komið og varla hægt að ímynda sér afleiðingar átakana fyrir komandi kynslóðir.